Kita anu. Sakit. Segitu dia ngoroknya. Tidur mata buka dikit. Mulutnya kayak gitu. Ini ya kayak kayak sapi ya. Bangun dia tuh. Wah, kurang ajar abangnya. Hidungnya aja. Kita baca komennya. Cukup perut aku sakit ketawa mulu. Sama. Aku dari tadi ketawa mulu sakit juga perut. Aduh. Ini ya, ngoroknya suara Tamiya. Iya juga anjir.